Haber ilk olarak Suriye İnsan Hakları Gözlemevi haberi duyurdu. Rus jetleri Cisr-e-Şur yakınlarını vurdu. Ayrıca Hama'nın kuzey kırsalına da hava saldırısı düzenlendi. Rusya ve rejim bölgeyi baskı altında tutmak için zaman zaman saldırılar düzenliyordu. Ancak Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Rus jetleri 22 gündür bölgeye saldırmamıştı. Bir açıklama da muhaliflere ait uçak gözlemevinden geldi. Buna göre Rus jetleri Laskiye yakınlarındaki Humeymim hava üssünden kalktı. Çok sayıda sivil yerleşim birimini ve muhaliflerin mevzilerini vurdu. En az 20 saldırı düzenlendiği belirtiliyor. Saldırıların devam ettiği yönünde bilgiler geliyor. Ölü ve yaralı sayısı hakkındaysa henüz net bir bilgi yok. İdlib, Astana'da uzlaşılan gerginliği azaltma bölgeleri arasındaydı. Bunu hatırlatalım ve bu hatırlatmalara şunları da ekleyelim. Bölgenin iç sınırlarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözlem noktaları var. Dış sınırlarındaysa Rusya ve İran'a ait gözlem noktaları bulunuyor. Moskova sıcağı sıcağına açıklama yaptı. Militanlar olarak nitelediği bazı muhalif grupların bölgedeki Rus üsleri için tehdit olduğunu belirtti. Bu grupların insansız hava araçlarıyla Rus mevzilerine saldırdığını öne sürdü. İdlib meselesinin Tahran zirvesinin ana konusu olacağını belirtti. ABD Başkanı Trump'ın açıklamalarına ise anlayışsız nitelemesiyle tepki gösterdi. Açıklamada rejim ordusu sorunu çözmek için hazırlanıyor denildi. Şam'dan bir kaynaksa saldırılar hakkında endişeyi artıran bir yorum yaptı. Büyük Kara Harekatı öncesinde ön bombardıman yapılmışa benziyor diyor Şam'dan bir kaynak.